Salve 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 família, kel es manu Punga MC Pícaros Pica. Antes nu começa bi família, skrebe na canal, comenta, compartilha, deixa kel like pa mostra kontise un kuza na Cabo Verde ki nungen ka sai ku se. Un cenas fenomenal ki sta kontise la ki mi ka sai ku se, kuze ki passa na céu di Cabo Verde. Nha gente, kuza stranhu na céu di Cabo Verde, será ki cenas é artificial? Será ki sena mesmu é kuzas di natureza? Nu ka sabe. Mas ki kontise kuzas stranhus, stranhu, stranhu, fenômenu stranhu ki nunka kontise na Kabu Verdi, kontise, sta mutu stranhu. Ki mi N ka sa ta intende nada, menti sta bugadu. Povus di Kabu Verdi sta preokupadu ku kuzê ki sa ta pasa. Nu ka sabe kuzê ki sta ta pasa rialmenti ku nos téra, ku nos povu, ku kel fenómenu la. Mi kantu N abri Facebook oxi sédu N odja vídiu, fotu ta tri-tra, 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 N fla, Ave Maria, kuzê ki sta ta pasa na Kabu Verdi nha genti? Na mi N ka sabe kuzê ki sta ta pasa rialmenti ku nos téra. Ten stadu ta kontise kada kusa gaiatu na Kabu Verdi, ma kila nunka kontiseba. Si kontisia na pasadu, mi N ka sai. Mas, ki kontise uns fenomenu memu stranhu, é stranhu. Será ki é Biden ki manda ben? Familia, nhos sta kudadu pamodi la é un sinal. Sinal di kuzê nu ka sabe. Mas é un sinal rialmenti ki kontise na séus di Kabu Verdi onti. Finómenu stranhu. É un vizita di Biden ki bai ki ki kodja vira si. Nhos toma kudadu. Pamodi kel un vizita di Biden la ki dja bai dja muda txeu klima na Kabu Verdi. Tenson dja volta pa Kabu Verdi. Nu fika ligadu pamodi. Kel un volta ki Biden ba la Kabu Verdi la, dipos di 2 dia ta kontise un fenomenu di kel la. Hum, hum, stranhu, stranhu, mas Deus ta djuda-nu nos tudu, Deus ta proteje nos povu, Deus ta da nos povu mas forsa i mas vontadi di vense. I povu sta preokupadu realmenti sin, é pa preokupa pamodi kuzas stranhu. Nu ka sabe, Kabu Verdi senpri ta kontise kuzas na ka ta brrr, ta fladu ma teremotu ta ta tipu ta kumesa na Kabu Verdi ta spadjiga la otu país. Nu ka sabe si kel-la ki é un sinal, un kuza ki sta ta sirkula na séus di Kabu Verdi ki ta ba bati la na otu país. Nu ka sabe, pamodi é mutu, mutu, mutu stranhu u ki kontise na séus di Kabu Verdi. N ta spera ma tudu algen sta más aliviadu, ma ta ben sabedu kuzê ki pasa rialmenti na séu di Kabu Verdi, ki finómenu é kel-li, ki kuza é kel-li ki tudu algen ta ten pas na korason, ki tudu algen ta ten susésu na se korason, ki tudu ta da sértu. N ta kridita ma é ka nada dimás, ma tudu sta na bon kaminhu. Povu ka fika preokupadu é un kuza tanbe ki ka sta akustumadu, ka sta abituadu, bo ta ntende? Un kuza ki kontise. Klaru ki povu ta fika asustadu pamodi é un kuza dja ki ki nu ka sa ta spera. Bu sa ntende un kuza? I bu sabe ma na mundu sa ta kontise un montis profesias bíblikas sa ta kunpri, un montis kuza sa ta kontise rialmenti na universu. Bu sa ntende un kuza? Nu ka sabe kuzê ki sta kontise i nu ka sabe kuzê ki sta por trás disu. Nton, tudu na vida ten un ke, tudu na vida ten un porke. Nu fika atentu, nu odja kuzê ki sta ta pasa. Ok família, nu ta kontra na prósimu vídiu. Kel nhos manu Punga MC. Deus abensua Kabu Verdi. God bless Kabu Verdi. Família, ka nhos preokupa, tudu ta da sértu na midida sértu. Deus sta ku nos, Deus ta ilumina nos vida. Berdianu sta ku nhos. É nos foi. I N ta ben akredita ma ta ben ten splikason pa ben fala kuzê ki kontise sobri kel fenómenu la natural ô é un fenómenu artifisial pamodi sta fazedu txeu teknolojia, txeu sénas ki nu ka sen fala txeu. Nton nu ta konta na prósimu vídiu. Fui!